Lochársin dóchas go bhfuil sibh go dóil. Smi sé joid an lop agus smí stúdaithe seach na Gaelic. Ni sé mu a hill fisach of dí hawn an seach na Gaelic. Chan lán ach immerst gus Gaelic a bhrosnachuig agus a nersachuig. Barach na háis a bhdíanamh ciú go bhaicheal. Ha imig dói ann gus páist i gáil is an seach gin. Bí sin na cumil tachartas in Bléine agus éidrí é. Agus ma ha gnachge tachars is a chuirs nach ach go péin. Stoch bhfuil codamacah Dalán agus páiste galúnta mu a héal Jamie tachartas a chur dóid sa scolacah ag an taing de fiús a choirsneach. Mu a téiseach ver sin na dhéanamh na gabhdrach ha imime chodamán gus ruta gna dhéanamh mar fáistin teach cén. Ha lá appars na Gaelic dal a bhíacinn a dhéist mar sin me vis an scolacah ver na míon an socialta fuúta sibh video in na scúla le bhí a labhars agus a líomhraúg chuid de na hapar sin is seaarlaibh. Nio ha farpajakin son líneatí a dhealbhug son seachcin na Gaelic na haflin fuúta sibh chudastá son sin. Agus chuide chasin iad planerin dhéanamh an an Cóhálí Twinkle. Chanealán ach molíon iad garrison a gas cléachcaig, nio rutain i gúteach se péin, dhéanamh ag an dá, nio as a scol. Ach ha codamig dúine sa bí páirse galas an seachcin agus ha sin a dhéanamh fiúr Bhòrd rí ar féicin mar fáistí. Tíir an trasta.